квахьда зи чӀал, гьихьтин завал икай я, амукьдачни зи лезги чӀал, чӀални халкь са гафар я. Эверзава къе за вири лезги диде-бубайриз. Геж тахьурай, гьуьрметлубур, чӀал чира куь балайриз. Аялар, квез вуч хабар, квез вуч сувар я? Ваз чизвачни, къе ви чӀаларин югъ я. Зун тадай куь сувариз. Ша чи сувариз. Аферин, аялар, куьне дуьз лугьузва, къе хайи чӀаларин югъ я. Дагъустанда цӀудралди миллетар яшамиш жезва. Абурухъ гьар садаз вичин хайи чӀал, вичиз хас тир къилихар, вичин яшайишдин къайдаяр ава. Чи диде-бубаяр рахазвай чӀал гьи чӀал я? Лезги чӀал! Дуьз, лезги чӀал. Исятда чаз Ахмеда «Зи Дагъустан» шиир кӀелда. Каф куьлуьн лепейра чаз даимди къуват гузва, гьар пакамахъди нур чукӀур чи рикӀиз къуват гузва. Цик акьун къучахди, Ватан я вун зи, вири халкьди гайи Ватан я вун зи, Дагъустан. Зи хайи чӀал, лезги чӀал, далу фена зегьнедиз, за хуьда ам тийиз усал мусурмандин Мекке хьиз. За зи чӀалал дамахзава, ам виридалайни багьа я, гьам гаят хьиз булахда авай ширин я, ам михьи я. Зи лезги чил, лезги ватан, фер фейиди кӀаяб, за хуьда экв сафтан кьейитӀан чӀур азаб, вун галаз сифте са сан уьмуьр чӀур Уьмуьр чӀаяр итим я, анжах за вичӀи са йиса тек хьун галаз итим я. Играми зи лезги чӀалал аламатар чӀехи я, ша гад кведа къулав, ам сарахьи чими, адаз ахьтин гьунар ва къуркъуш-урах цӀурурдай, гафар ци турар ава, шумуд тарих чӀугурдай. Зун лезги я, Шалбуздагъдин шим я зун. Зун лезги я, агъсакъалрин ким я зун. Зун лезги я, дерин фикир авай руш. Зун лезги я, садакайни кичӀе туш. Зун лезги я, Шарвили зи хтул я. Зун лезги я, къагьриманрин птул я. Зун лезги я, гьуьрметзавай весириз. Зун лезги я, куьмекзавай несилриз. Масада чилин къизилар зи чилин къван я, сабур авазва чи хуш ван я. КӀандани йирар хайи чил хайи ватан, хайи мулк кӀанда масан, кӀанда масан. Къе чун и гуьзел багъларинни дагъларин, Абукевсер булахринни вацӀарин сагьибар я. Акьуллу, камаллу, арифдар инсанар ава чахъ. Ата-бубайри чал дидед чӀал агакьарна, къе чун ам хвена, херде тавуна, гележегдин несилрал агакьарунин къайгъуйрик ква. ЧӀал хуьнин карда чун гьамиша ватанпересар хьун лазим я. Са къени пака ваъ, амай вири уьмуьрда. Чи рушари чаз исятда «Багъманчидин руш» мани тамамарда. Дагъустанда 33 чӀал ава. Абурукай са чӀал зи лезги чӀал я. Шарвилидин, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ва маса хейлин кьегьал инсанрин чӀал. Лезги чӀала чи уьмуьр хуьзва. Зи чӀал зи девлет я. Зи чӀал амукь тавуртӀа, зунни амукьдач. Алай йисуз чи бажарагълу шаир СтӀал Сулейманан 148 йис тамам жезва. Исятда чи аялри чаз гьадан шиирар кӀелда. ТӀуб Саракьаз. Акурла Москвадин куьче, зун тӀуб Саракьаз амуна, чил авуна за зи пеше, гъиле кучук кваз амуна. Эхир я вел чириз, жуваз анин, гьал чириз, жуваз анин. Ярхада чӀал чириз, зун лап рикӀ дакӀваз амукьна. Ийида кьар бер бизе, гьар душман хьана бице, ахъайда кас хьана чичӀе, зун фикир чӀугваз мукьда, кӀвачел чалаб кьилел пӀапӀа хьана лучӀур хьайи зи кӀула, шерек кадач я зи кӀула, хажалат жуваз амукьда. Дагъустан. Гад жеда кьуьзуь къужа, лап чуру рехи Дагъустан, гад жеда кьуьзуь къужа, жеда вун гьакӀ Дагъустан. Гьай атади гьиз апӀаш, гагь жедин тӀегье яваш, гагь аниз деве шаваш, жедун аш Дагъустан, гагь макьамда жеда тӀаям, гагь жеда вун Дагъустан. Билбил. Заз чир жуд вун ятӀа вучагъ, зун акунла жемир къачагъ, цӀигьик чир ви дуланажагъ, тух яни вун гишин билбил, цӀинин кьуьдни хьана пайгар, дегиш хьанач мад ви рангар, гила хибни хьана азгар, йикъар фена гишин билбил. Мягькем кьуна вуна итар, тамам яни бес амач ятӀа, семиш чи зинета, хупӀ къинида ви чан билбил, гьич чӀал авач чӀалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун нуриз, вахчир тӀа билбил. Акьахна са кьакьан тӀварди, бегьер гуда экуьн билбил, чӀалани сара кӀвачин билбил. Судуйриз. Шумуд заманрай фекьи зи дивана кваз авуна суямана, чехи утумат судура. Авай къвачада иса, са зерре бевечи, гьич кьабулиз кесибдик, гьатта-гьатта верчер тун. Са кӀуьда жеда, иблисни тадухуда, гьа гайи кеси куьне куд тагат, тагат къене судья. Девлетлуяр, чиновникар. Я стхаяр, пул авайдаз, начальник уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз, кесибар алачах хьана хьи, я стхаяр, пул авайдаз. Кьве чин акъатнамаз вичел ришвет къачуз тагуз мажал, кесибар лугьуз пашал, ибур дамах хьана хьи, Кафумна, Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз ксана, бязибур уях хьана хьи. Исятда чаз Радима «Зун лезги я» шиир кӀелда. Зун лезги я, Шалбуздагъдин шим я зун. Зун лезги я, агъсакъалрин ким я зун. Зун лезги я, дерин фикир авай хва. Зун лезги я, садакайни кичӀе туш. Зун лезги я, Шарвилидин хтул я. Четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде хкведа. Ам инсандиз тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ ягъай лайлайдин ширин сесер рикӀелай ракъурдай кас жедани? Чан ширин бала, мад чаз гьи чӀалай къведа? Гьелбетда, жуван дидед чӀалай. Исятда чаз Эльзанади «Лайлай» мани лугьуда. Вишни чуьхвер хьтинди, вертни деревер хьтинди, лацу вервер хьтинди, лай, лай, лай. Ични чуьхвер хьтинди, вертни деревер хьтинди, лацу вервер хьтинди, лай, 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 лай. Гатфар гъайиди, рикӀиз сувар гъайиди, заз кьве лувар гайиди, лай, лай, лай. Гатфар гъайиди, рикӀиз сувар гайиди, заз кьве лувар гайиди, лай, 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 лай. Аялар, давай гила са кьуьл ийин. Чи лезги чӀалакай алай девирдин шаиррини гзаф яратмишунар туькӀуьрнава. Абурукай сад Агъа СтӀалрин хуьряй тир Сажидин Саидгьасанов я. Ада аялар патални гзаф эсерар туькӀуьрнава. Исятда чаз Телидини Камилади Сажидин Саидгьасанован «Хайи чӀал» шиир лугьуда. Мецин ширин, акьул дерин гьуьл я вун, дустарин гваз вердиш эрчӀи гъил я вун, гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун, жергейралди намус михьиз хвейи чӀал, лезги чилин чуьхуьн цӀийи рагъ я вун, Шарвили я, Фидалуди дагъ я вун. Вун амай кьван лезги миллет сагъ я вун, сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал. Маса галай къачун тежер за чӀал, лап кьукьади гунагь квачир хатӀа вун, чӀал хьиз, рикӀ хьиз, чахъ авай тек са чӀал вун, лезги миллет бахтавилик гъайи чӀал. Гьар са халкьдихъ шииррилай, манийрилай, хкетрилай гъейри, ата-бубайрин мисаларни гзаф ава. Исятда чи аялри са кьве мисал лугьуда. Гьуьрмет куьтягь тежер девлет. Мез ава кьил хуьдай, мез ава кьил хадай. Кепекдин къадир авачирдаз манатдин къадирни жедач. Ким авачир хуьр чкӀида. Маса ксай миси кцидакай жемир. Лезги чӀалан машгъулатар. Пси, пси, псана, псид кӀвачер ксана, калуз фена я кьван пси, къашкъа перес я кьван пси. Квар-квар квацихъди, кал хтана вацихъди, кацин кьил кьван чӀемни хьуй, кьула вад кьван некни хьуй. Квар-квар квацихъди, квацал алай гъилин фу заз хьуй. Квар-квар. ЦӀуру нек писидиз, къапан тӀурач хвейи яд ктидиз. Квар-квар, квар-квар. За умудзава хьи, квекай гьар садакай жуван чӀалан, жуван хайи ватандин кьегьал хваяр ва рушар жедайди. И чи къенин мярекатдин кьиле авай кьилин макьсад гьа им я. Квез виридаз къенин сувар мубаракрай. Исятда чна са шадвилин кьуьл авуна, чи мярекат акьалтӀарда.